Minister of Tourism Vera Kyamtukure akuti tu andi maganizo oti Malawi ipange spend igwiritse ntchito 20 billion Malawi kwacha. Ndalama imeneyi tiyipititse tigule majezi ndi English Premier League imeneyi tigule majezi kwa kati apasa Arsenal, Chelsea chani kaya ndi tilembapo kuti visit Malawi kuti yenderani Malawi. Iyeyo ngati nduna wa zokopa alendo ati imene iso ni njira imodzi imene tingakopera alendo kuti abwere ku Malawi adzaone mmene kulili. Anyway, sindikudziwa kuti maganizo anu ndi otani. Comment section ndi ili open. News yomendi imene ilili muona munena imene munga maganizo anu basi. Right, thank you so much guys. Malawian cameras amene news imene inakudutsani inaenda kuuzani news ndi imene yoyo 20 billion Malawi kwacha tigule majenzi amaplayer akukuku kwati apasa azungu ko akavale ndeti kauze tikalembepo kuti visit Malawi. Yeah, thank you so much guys. Malawian cameras, usiku wabwino.